Ondeh, anak urang. Oh, ye, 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 ye. Malangnyo nasib deh. Pisau sirawik bari baudu, ambiak panikam ulah nago. Apo kandak diri kau? Caliak dayan cando iko. Wo, wo. Indak den sangko. Halo. Rigo-rigo. Adi Mang. Pipik sinanduang makan padi. Aku aden lah tibo di pangka batang jua. Apo? Sadang basayang. Ayo, iyolah. Ah. Adiak lah lari. Iyo. Tu. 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 Eh, eh. Ado urang gilo rupo. Eh, lumayan lah daripado ndak bakawan siko. Lah lamo gilo dah? Lah lamo gilo dah? Lah lamo gilo dah? 2 tahun 21 minik. 2 tahun 21 minik. Ah. Baa kok sampai tahu sampai ka minik-miniknyo sadetail itu? Pikialah, Dang. Waktu tu mulai 2018. Nah. Kini lah 2022, Dang. Aden duduak siko lah 21 minik, Dang. Eh, yo hebat lo teh, ya. Sampai takana deh ka minik-minik, ah. Ya, mangari lo, Mang. Sangko ang pokak urang gilo, Dang, sado mah. Indak pakak dah. Awak sangko ko pakak dah sabanta ko, ya. Ang ulang lai. Jadi, lai sadar dah kalau dah gilo, ya? Kadang-kadang lai, Miang. Tapi walaupun den gilo, lai tahu diri den, Miang. Awak ndak picayo kalau dah gilo. Patiang lah, kalau ndak ka picayo, nan gilo, gilo den, kan ndak ang dah. Eh, Miang dah. Iyo, iyo, bagai nah. Gilo, gilo nah. Bangga lo nyo jadi urang gilo. Sadang aden jo nan waras, tak bangga den dah. Ah, salamo gilo lah kama-kama jo dah pai dah. Ayo, ndak ado den catat memang. Ah, jadi salamo tu jo ado kama-kama tu, pai-pai malala gitu lah, traveling, adventure, jo pai? Kadang jo tu umum. Hah? Tu? Eh, ojek online, Mang. Ojek online kah? Nan ndak online, ba? Lai yo? Lai yo. Lai muah urang manumpang tu? Lai, Mang. Walaupun den gilo, walaupun pakaian den buruak, tapi den barasiah, Dang, harum. Rajin mandi, mako den bisa pupura waras, ah, tu ditompang urang, Dang. Cayuang. Rancak lah, ya. Bagus ndak, Dang? Ah, tu baa lai kalanjutan, oh? Yo, waktu den ka turun, Dang, ngaku gilo den. Hah? Entu pek lah yang ongkos den, Dang, takuik lah. Ah, yo cadiak lo urang gilo nan sorang, ya. Ah, baa caro Uda mambuktikan ka supir oto dan tukang ojek tu kalau Uda gilo sabananyo? Kalau den naiak oto, ha, den kecek nyo bana lamban. Tu? Kalau ndak nyo picayo, Dang, ha, den suruah nyo turun maetong. Ha. Ha, den suruah caliak dari sulah suok. Ya. Ha, suok tu kanan deh. Kanan, ya. Ha, ado duo panah. Ha. Den suruah caliak dari kida. Sebelah kiri. Ha. Duo panah. Ha. Tu ditanyo ciek lai, dang. Den suruah cari di balakang lai. Ha. Duo lo nampak deh. Ha, tu? Den suruah lo sabalah muko. Ha. Duo lo nampak deh. Duo lo nampak deh. Ha, bara duo kali ampak dek kamu? Lapan. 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 Ah, tu kalau Uda naiak ojek, baa kecek Uda ka tukang ojek tu untuak mambuktikan kalau Uda gilo? Oh, banyak nah tanyo ang mah. Ari pindah memang banyak urang di siko nah. Kamu dah. Eh, tunggu lu. Oh, wawancara lah salasai lah dah. Eh, alah lah, pai. Ma paja nan ka tibo tadi, alun juo tibo yo lai dah. Ah, nomor yang Anda tuju ndak iduik HP kecek. Eh, jadi baa kecek Uda ka tukang ojek tu untuak mambuktikan kalau Uda memang gilo? Mangko sampai di perean ongkosnyo. Penasaran lo den urang gilo ni surang mah. Entah iyo gilo atau indak. Ah, sinyak lah den jawek, Miang. Sinyak. Sinyak. Kalau den naiak ojek, den kecekan motor paja ko ndak beres. Batua. Ako ndak beres keceknyo. Tu den jawek dang. Baa ko ndak bisa robah Honda ko, padohal Honda roda duo. Ha. Sadangkan oto roda nan ampek, nan ndak bisa robah nyo doh. Iyo, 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 iyo. Tu? Barati ado roda gaib duo. Roda gaib? Iyo. Ha. Nan ndak nampak dek urang. Tu mah ndak robah Honda dek kan? Iyo, iyo. Kita yo mana? Iyo, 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 batua. Batua kato urang gilo. Tiko di lampu merah. Ha. Patogakan kaki sabalah. Kaki a tu? Kaki urang bawok deh, dang. Oh, tu? Padohal standar ado ciek. Iyo, yo. Ciek lai. Ha. Sadang bajalan. Ang acok maiduikan klakson. Ka tukang ojek ko? Iyo, padohal kan bisa pakai peluit, dang. Ha, tu? Pakai trompet, tuit, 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 tuit. Oh, bantuak urang ngalek es, ngengot, ngengot, tu dah. Yo, ini ya. Ha. Sudah tu dikeceknyo den gilo, dang. Ha. Akhirnyo kano pere den ongkos, dang. Sanang tidak deh, dah. Bayanglah, dang, dah. Yo, salut wak dek urang gilo nan sorang ko, ya. Hebat dah, ya. Balun nak ka santiang, dang. Aden ko adolah urang gilo educated, urang gilo cerdik, nan paling cerdas. Meski ndak pernah dapek penghargaan. Alah, lah, lah, lah. Aden ko punyo skill, dang. Skill? Skill. Wow. But Amazing. Because, karena den dipandang sebelah mata. Mako dunia ndak tahu, dang. Dunia ndak tahu. Tanang, Da. Awak lai mamandang Uda jo kaduo balah matonyo. Bahkan kalau mato kaki awak bisa mancaliak, awak pandang lo Da jo mato kaki, ampek matonyo mah. Ah, kalau awak masuak Da ka YouTube lai muah Da, supayo terkenal lo teh, biar dunia tahu gitu loh. Baa den kalua, dang, kalau masuak den? Duo pintunyo. Bah. Ya, direkam, Da. Ya. Baa mo, Dek? Masuak ka dalam ko? Deh. Lai muek? Lai, lai. Nah. Bola. Nah, pasang lah helm dah tu. Lebih keren pakai helm. Ado nan lalu nampak. Mah. Isi masuak. Ya. Kalau lalu siko, bayia. Rokok den abih. Ndak ado pitih ang? Ndak ado. Den pareso. Pareso. Ndak ado dah. Ah, ko dah jan. Ado pitih ang? Ndak ado dah. Kaluaan. Ndak ado dah. Kaluaan. Pitih dah mulo. Ha, pai lah lai. Semakin sore, makin banyak urang lalu di siko. Makin banyak urang lalu, semakin banyak pitih masuak. Ah, iyo. Ah, jadi suaro a jo nan bisa adonyo? Tagantuang request. Tagantuang request. Ah. Ah, tunggu ntah. Ado nan lalu ciek lai. Lalu siko harus bayia. Dak ado pitih, dak ado pitih. Kaden nan ngecek-ngecek dak ado pitih. Bayia. Ado lampang. Terus ado. Besok. Nah, nah, pai. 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 Beko mau lupo den bauta jo urang gilo ko nyo ka. Nan penting pitih masuak. Ha, ciek lai. Ah. Op. Ha. Eh, eh, malawan. Pun tahu si aden sikola, eh. Tahu, ah. Eh, eh, pandeka, ya. Eh, eh, lai mah. Lah, lah, lah. Barani ang malawan, tagak, ah. Namo den siko. Indak ado pernah urang malawan ka den, dah. Dah, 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 dah. Dah bonek, wak, dah. Tolong pitih, ah. Dak ado pitih, wak, doh. Dak ado pitih, ah. Dak ado, dah. Pareso. Dak ado, dah. Pareso. Dak ado pitih, dah. Eh, eh. Eh, madok, wak, ni. Ai, dah. Caliak. Dah, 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 dah. Kaluan. Tak ado dah. Tak ado dah. Kaluan. Bokeh amat. Kaluan, kaluan, ah. Ha. Gong. Nah, kini cubo Uda kaluan kamampuan Uda. Haruskah ku keluarkan kemampuanku? Oh, harus. A kamampuan Uda kiro-kiro? Kalau den malu mangaluan, a nan ka den kaluan dah. Kalau malu mangaluakan kamampuan? Ya. Kalau awak mampu, awak harus mangaluarkan kamampuan awak tu. Kalau kita marah, kita harus mengeluarkan kemarahan kita. Kalau kita sedih, kita harus mengeluarkan kesedihan kita. Tapi kalau kita malu, jangan keluarkan apa-apa. Jadi, apo nan ka den kaluan? Kecek lah. Ah. Bunyi apo jo dah nan bisa? Pilah den kecekan. Tagantuang request. Ah, kini cubo bunyi kudo. Kudo, mah, ya? Ya. Tu golak, no? Golak kudo. Golak kudo deh. Ah, kini bunyi binatang jo. Binatang a dah bisa bunyi. Ah, sukoko mudik bondo namo. Ah, cubo. Eh, tu bunyi kudo, Mang. Tabaliak, ya? Tabaliak. Bialah, nan penting bunyi binatang. Ah. Tu bunyi kondiak dah. Aduh, dah ndak tahu deh. Kalau labiah pandai, takut-takut buat je lah, ya. Iya, iya, iya. Ah, tu? Tu sadang barekam kini mah. Tu bunyi kuciang dah. Oh, bunyi kuciang tu dah? Ya. Kalau bunyi kambiang? Iyo, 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 iyo. Ah, tu bunyi a dah? Bunyi, ah, tu nan ndak tahu den sampai kini. Ndak tahu dah? Ndak. Mandanga aja nan pernah, ya? Mandanga pernah den. Oh, ah, tu bunyi a lai? Tu bunyi a dah? Ah, tu tahu den deh. A dah? Bunyi jawi. Ah, tu bunyi jawi dah. Kalau nan sabanta ko? Ah, tu bunyi a dah? Ah, tu kan ado nan di tangah sawah dia. Ah. Panjang tanduak ah. Panjang tanduak ah. Kabau ah. Dari tadi ang ambiak video den, dengan tujuan supayo urang galak mancaliak den urang nan gilo ko. Ang jadian den bahan tertawaan. sedangkan aden indak waras. Samantaro urang yang mangaku waras, bapakaian barasiah, berpendidikan sarupo angko, tapi masih marugikan orang dan marugikan diri sendiri, lebih pantas ditertawakan daripado ambo nan gilo ko. Punyo aka lai, tapi indak bisa baguno. Ang nan labiah gilo pado urang nan gilo, saparti ambo ko. Siapakah sebenarnya orang itu? Aku yakin, dia bukan orang sembarang. Kata-katanya seperti telah menamparku. Oh, ternyata selama ini aku memang banyak salah. Aku seperti terbangun dari mimpi buruk. Dan akhirnya aku sadari bahwa sesungguhnya aku lebih gila daripada orang gila. Selama ini, aku berbuat sekehendak hati dan tidak pernah menggunakan akal untuk mempertimbangkan apakah yang aku lakukan itu baik atau buruk. Dan aku sama sekali tidak pernah memikirkan apakah orang lain terganggu dan rugi karena ulahku. Aku berkoar, bercerita, dan membanggakan keberanian serta kehebatanku, seolah aku adalah jagoan. Padahal orang malah mencemoohkan aku yang sok, sedangkan aku tidak menyadari sifat sok itu berada dalam diriku. Betapa lemahnya akalku. Aku merasa tahu, padahal aku tak berilmu. Aku merasa pintar, padahal tak belajar. Jika dinasehati, aku tersinggung. Jika ditegur, aku tambah menjadi-jadi. Merasa diri preman, tapi gampang tidak bertegur sapa dengan orang lain. Betapa memalukannya aku. Aku yang mengusik orang, tapi aku yang marah jika dilarang. Anjing saja diusir tidak mau mendekat lagi, tapi aku manusia yang mengaku berakal, malah tidak peka atas keluhan orang. Aku sekolah dan kuliah, tapi semua itu tidak memperbaiki akhlakku. Di mana letak akal sehatku? Orang yang mengajakku pada kebaikan malah aku musuhi, tapi orang yang mengajakku pada kelalaian dan hura-hura malah aku dekati dan aku sanjung-sanjung. Betapa bodohnya aku. Orang-orang yang pernah menolongku, memberikan hutang, dan membantuku dulu, malah aku lawan tanpa mengenang jasa mereka sedikit pun. Betapa tidak tahu dirinya aku. Gunung aku daki, lautan kuseberangi, namun masjid tidak kusinggahi. Sungguh rusak akalku, sakit jiwaku. Aku adalah manusia tolol, dungu, hina, bodoh dan buruk, bahkan lebih buruk dari orang gila dan mungkin lebih dungu daripada hewan. Jadi, aku gila. Jadi, aden gilo. Jadi, aden gilo. Gilo. Baik, tapi tidak apa-apa. Aku lebih bangga menjadi orang gila, asalkan tidak merusak dan tidak melanggar norma-norma agama, daripada harus mengaku waras, akan tetapi suka memfitnah orang, bergunjing, merugikan orang lain, mengganggu ketenangan, berhutang tidak dibayar, maling, dan segala macamnya. Lebih baik aku gila, tapi terhormat, dikasihani, ditakuti, bebas dari segala macam penyakit, bebas dosa, bebas hukum, bebas ke mana-mana, romantis, rokok makan gratis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Den agiah saruang ko sabagai warisan. Iyolah iyo. Nyem. Indak disangko si rigo-rigo, pipi manganduang di ateh karpet. Salamo ko urang nan den sangko gilo, kironyo aden. Nan malesek. Waduh. Tabang Superman ka Bukittinggi, dikejar Batman dengan sepeda mini. Kini baru aku sadari. Aku yang gila. Selama ini. Hop! Onde, ya, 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 hoi. Hari Rabak pukua 1 manembak urang di Suliki kanai balam di Sicincin. Jatuahnyo pukua 2. Takajuik Punai pukua 3, abih piluru pukua 5. Manangnyo lai. Andai sanak ai nyam, coba dengarkan nyam. Inilah film tentang orang gila, bukan bermaksud bersenda gurau, bukan sekedar canda belaka. Mari renungkan, hai, mana yang gila nyam. Tidak berpikir melakukan yang salah. Halal dan haram, disikat saja. Waduh, di mana akal pikiran disembunyikan? Wahai saudara, mari renungkan. Kenanglah hidup yang akan mati, ke mana badan akan ditumpangkan, kalaulah bukan pada Yang Kuasa. Pemirsa, demikianlah cerita pendek yang membahas tentang orang gila yang sebenarnya bagian yang kedua. Ini bertujuan untuk mengajak kita sama-sama merenung. Dalam buku Strategi Qur'ani, Abdul Ghafur menjelaskan orang gila disebut majnun. Majnun terbentuk dari kata janna. Janna, bukan jannah. Janna di sini tidak pakai ha. Janna artinya menutup atau tertutup. Karena itulah makhluk halus disebut jin. Jin berasal dari kata janna, karena tertutup dari pandangan manusia. Jadi, orang gila dalam pengertian asalnya bukan orang gila yang hilang akalnya, akan tetapi orang gila yang akalnya tidak mampu menerangi kehidupannya dari cahaya ilahi. Jadi, majnun atau orang gila adalah orang gila yang hanya mengikuti hawa nafsunya. Semoga kita bisa terhindar dari golongan orang yang demikian. Dan semoga kisah ini bisa kita ambil hikmahnya. Terima kasih, mohon maaf atas segala kesalahan. Salam Sijangek TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.